rajin salatnya. Terima kasih buat semuanya dan selamat hari. Happy New Year guys! Happy New Year! Normalisasikanlah itu. Kecuali itu permainan yang kayak terus besoknya baju, besoknya lagi beda lagi, terus besoknya lagi beda lagi, nah itu beda lagi gitu. Tapi kalau misalnya kayak tahu you want something, you know what, ini bukan hal yang aku mau, belum saatnya, masalah itu aku misalnya kamu sendiri. Mereka udah gede. Oke. Tapi kita 23 coba. Kita lihat nanti. Kalau sekarang aku belum siap.